Oke, seterusnya kita masuk dalam cara mengelak jerat dada. Oke. Jerat dada ini memberikan kesan yang negatif kepada mangsa. Oke. Siapa saja jadi keledai dada ataupun penagih, pengedar, semuanya memberi kesan yang negatif. Oke, jadi usaha yang mantap lah perlu dibuat oleh setiap orang untuk mengelakkan ataupun menangani masalah dada ini. Oke, kerjasama daripada semua agensi sama ada kerajaan maupun badan bukan kerajaan, perlu diselaraskan bagi menangani isu berat ini. Sebagai individu kita perlu berusaha untuk mengelakkan diri daripada menjadi mangsa jerat dada. Kebanyakan mereka golongan yang terjerat ini tidak sadar telah merelakan diri untuk membawa dada tersebut. Tidak sadar. Macam sebelum ini cerita tadi si Karim. Kerja senang tapi gaji besar. Bawa bungkusan. Tapi kalau dia selamat sampai balik dari Jakarta, contohnya dia dibagi 5.000. Itu saja. Bawa bungkusan. Tambang, tiket semua free ditanggung. Jadi itu membuatkan orang tidak sadar lah, nampak duit kan. Nampak duit terus jadi tidak sadar diri. Begitu. Jadi daripada menjadi mangsa keledai dada, kita perlu mempunyai kemahiran untuk menangani situasi berisiko. Satu berisiko tersebutlah. Yang pertama, berhati-hati dengan tawaran kerja bergaji lumayan di luar negara. Siasat dulu. Siasat dulu yang kerja kamu mau, yang kamu mau pohon ataupun ditawarkan itu. Kalau ada kemuskilan, janganlah ikutkan. Kalau kamu rasa betul kan ini, jangan. Buat kajian, siasat. Tanya, betul kan ini pekerjaan ini kerja ini di sana, apalagi kalau ditawarkan dalam talian ataupun telepon. Tanpa berjumpa dengan majikan. Boleh juga secara talian, tapi dia mesti jumpa majikan lah, bos. Contohnya, kalau kamu kerja kerajaan, kamu pohon secara online. Tapi lepas itu kamu perlu interview. Dapat atau tidak dapat, itu baru cerita lain lah. Tapi kalau ini yang tiba-tiba, kamu diterima kerja di luar negara, itu bahaya. Karena siasat. Apapun siasat, walaupun kamu tengah susah cari kerja. Guna akal pikiran yang sehat, yang normal. Yang kedua, jangan membawa barang yang dikirim oleh orang lain. Kebanyakan mangsa jerat dada membawa barangan seperti beg yang dikirim oleh orang lain. Mereka diminta untuk menyerahkan barang tersebut kepada pihak lain yang akan tunggu di lapangan terbang. Jangan bawa barang yang dikirim oleh orang lain. Apatah lagi kalau kamu tidak kenal orang itu. Kalau kamu kenal, bolehlah bawa. Contohnya, tiba-tiba ada orang datang sama kamu, boleh kak cik tolong, begitu kan, dengan kata-kata yang cemas lah kunun, apalah kunun,
minta kasihan. Tapi hati-hati. Kalau kamu tidak kenal, jangan tolong. Oke? Tidak dalam situasi ini kena fikirlah. Oke? Pikir sebaik mungkin. Oke? Oke. Seterusnya. Oke, yang ketiga. Oke, elakkan daripada makan atau minum dengan orang baru dikenali. Oke, berhati-hatilah dengan makanan dan minuman yang diberi orang lain kan. Sama ada kamu kenal atau tidak. Oke, karena ini bagi terselamat daripada unsur khianat. Oke, hati-hati. Contohnya tiba-tiba kamu duduk-duduk, ada orang tiba-tiba bagi minuman yang tidak pernah tiba-tiba membagikan, bahaya. Oke, apatah lagi kalau minuman itu terbuka. Oke, yang terbuka, hati-hati. Walaupun sudah macam mana, hati-hati. Oke, yang keempat. Oke, selidik latar belakang rekan yang baru dikenali. Oke, kita perlu kenal lah. Oke, rekan baru kita. Oke, coba elakkan daripada berkawan dengan orang yang mencurigakan. Oke, seterusnya yang kelima. Oke, tinggal bersama keluarga atau sentiasa menziarahi keluarga. Oke. Oke, kalau kita selalu bersama keluarga itu biasanya pergerakan kita tidak terlalu bebas. Oke, tidak membuat pesan terburu-buru. Kita akan tanya ibu bapak, adik-beradik, dan ibu bapak akan melarang anak-anak daripada keluar tanpa sebab. Oke, tanpa sebab yang baik lah. Munasabah. Oke. Kalau berjauhan dengan ahli keluarga, oke, ziarahlah mereka apabila berkelapangan atau hubungi mereka dengan kerap pertanyakan kabar. Oke. Terusnya yang keenam. Percaya pada diri sendiri bahwa Anda boleh berjaya. Oke. Individu yang percaya pada diri tidak akan mengambil jalan mudah untuk hidup senang lenang. Oke, mereka akan berpikir panjang jika ditawarkan dengan sesuatu yang lumayan. Oke. Mustahillah kerja senang tapi gaji tinggi. Itu kena pikir. Oke. Itu kena pikir. Oke, jadi kita sudah selesai berkaitan dengan implikasi dan cara mengatasi. Oke, jadi cikgu mau kamu jawab soalan latihan pengukuhan 1, 2. Oke, 1, 2 dan 3. Oke, 1, 2, 3. Oke, di muka surat 173. Oke, soalan 1, 2 dan 3. Oke. Oke. Soalan ini perlu dijawab dan perlu dihantar lah. Oke, perlu dihantar kepada cikgu. Oke, perlu dihantar. Oke, hantar dalam grup dan sertakan nama. Oke. Kamu boleh tulis di kertas, gambar dan hantar ataupun kamu type di WhatsApp. Oke. Di sesi PDP kita sampai di sini. Jika ada apa-apa soalan, boleh terus tanya di dalam grup supaya semua orang boleh belajar bersama-sama. Oke, sekian, terima kasih semua.